Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 1 leh 2 hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 1 leh 2. Shu nawˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ meh leh hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh laˇ ve k'o, daꞈ ve awˬ meh htaꞈ leuˆ yuˬ-oꞈ. Paw sha ve chaw leh haˍ g'awˇ ve chaw htaꞈ htawˇ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ bon naꞈ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ mvuhˇ huˉ taˆ-oˬ chehˇ htaˇ teˇ nyi hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e, a pi teˇ g'aˇ mawˬ ve bon ca lawˬ la ve, A pi-oˬ, nawˬ htoꞈ ma ca la ve le. Yaꞈ k'aw te toˇ ve kaꞈ haˍ jaˇ-oˬ, bon yehˬ laˬ ve kaꞈ k'oˆ piˇ leh, bon heuˆ gaˇ leh laˬ ve shaˍ laꞈ-oˬ. Yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi cawˇ jaˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi bon piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, yawˇ geh hk'a k'ai ve chaw daꞈ chaw haiˬ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ, hk'a peu-eˬ aꞈ mvuhˇ nyi g'euˆ hk'a shuˍ-ehˍ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'a shuˍ-ehˍ piˇ ve, yawˇ ve awˬ bon awˬ shiˉ awˬ hk'aw awˬ htaiꞈ fuiˍ pehˍ ve maˇ cawˬ leh hk'e, hk'a shuˍ-ehˍ te piˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te piˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha chi hk'e teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ bon naꞈ piˇ ve hk'e, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ g'a ve bon oˇ ve awˬ hk'aw ceh nyi hk'aˇ suh leh tiˆ keu-a tuˬ maˇ heˆ leh, awˬ bon oˇ ve htaꞈ te leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ 3 awˬ hk'aw, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ piˇ htaˇ, yawˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ maˍ laˇ mvuhˇmiˬ hk'aw k'ai awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, nawˬ htaꞈ pa taw chaw chi hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon yehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ ceh bon g'a leh nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ chehˇ-a tuˬ maˇ heˆ leh, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ bon g'a tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve maˍ laˇ ve. Chi pa taw leh Aˍbraˍhanˍ peu aˉ k'o nawˉ, Heˍbrehˇ ve liꞈ hpu, liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ leh awˬ hk'e chaw moˍ chaw cuˇ chi hk'aˬ hk'e te leh awˬ bon g'a ve awˬ moˍ awˬ cuˇ hpehꞈ tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ gu shawˍ ve yoˬ. Oˇ teˇ co-e htaˇ, patriarch period k'oˆ ve, awˬ pa lonˉ hui uˉ peunˍ ve awˬ co-e yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ hpu awˬ hk'aw Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ Moˉseˍ hui te leh awˬ hk'e, awˬ pa lonˉ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ uˉ peunˍ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh Moˉseˍ htaꞈ teˇ caˉ te leh awˬ hk'e, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Constitution bylaw piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ te leh awˬ hk'e bon maˍ ve liꞈ hk'a gaˬ chi ve htaꞈ Torah k'oˆ ve yoˬ. Heˍbrehˇ hkawˇ Torah k'oˆ ve chi awˬ hk'e awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ dawˇ chi yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ lawn maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ 653 hkawˇ cawˬ ve k'oˆ ve yoˬ. 653 hkawˇ chi awˬ hk'aw kaꞈ awˬ taw shehˆ taw k'awꞈ pehˍ sheˍ ve, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ chi awˬ hk'e civil law, suhˆ jehˬ suhˆ taˆ ve chaw moˍ chaw cuˇ gu shawˍ daꞈ ve oˇ hk'e ve a caˉ daꞈ ve awˬ liˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e bon liˇ shiˉ liˇ a caˉ daꞈ leh daꞈ kehˬ ve maˇ daꞈ kehˬ ve k'oˆ leh te chehˇ a ve righteous law hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e a shaꞈ teꞈ hk'aˇ caˉ daꞈ ve moral law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ oˬ ve shiˍ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ ceh, chi ve chi awˬ lonˉ ma chi a shaꞈ teꞈ hk'aˇ caˉ daꞈ ve moral law hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui awˬ g'awˇ yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ ve htaꞈ ngaˬ hui tcuhˉ tcuhˬ maˇ nyi leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ maˇ loˍ leh ngaˬ hui maˇ yehˇ-oˬ leh tehˉ ve teˇ g'uiˬ cawˬ ve yoˬ. Tehˉ tuˬ k'o aˬ htoꞈ ma te caˇ liꞈ hk'aw keu k'oˆ ve k'awꞈ na tuˬ cawˬ ve, chaw chi teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ taˆ la ve, bon cuˇ yiˍ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw keu-a ve te k'oˆ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ ma uiˍ leh G'uiˬsha teh-a ve awˬ liˇ hk'aˬ ma naˉ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ chi ca g'aꞈ mi maˇ taˍ ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ leh yoˬ k'oˆ ve, g'aꞈ mi maˇ taˍ k'oˆ ve, g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e te laˇ ve k'oˆ ve, k'awꞈ na g'a tcuh gaˇ leh awˬ hk'e, oˇ yawˇ hui teh ve civil laws teˇ g'uiˬ, righteous laws teˇ g'uiˬ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh laˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve, tuˉ taˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve awˬ hkeh g'a yuˬ laˬ ve k'oˆ ve, awˬ hkuiˉ awˬ haiˬ maˇ g'a cawˬ k'oˆ ve teˇ g'uiˬ naˉ, suhˆ jehˬ suhˆ taˆ kuiˬ awˬ hk'aw caˉ daꞈ leh kaꞈ chi hk'e ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ yoˬ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yaꞈ daꞈ ve, hawˉ hk'aˆ awˬ chaw chaw yaꞈ daꞈ ve teˇ g'aˇ hpaˇ ve, awˬ miˇ ma chaw yawˇ hpawˇ htaꞈ g'a ga gaˇ leh oˇ hpaˇ teˇ g'aˇ vaˇ ve, oˇ hpaˇ teˇ g'aˇ ca vaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ htawˇ cawˇ kuiˬ g'a htawˇ heuˆ ve, hteˇ g'a k'o hawˉ hk'aˆ paˍ ve juˇ lu sheh a ca htawˇ heuˆ k'o laꞈ sheh a tawˆ cheˆ k'oˆ ve, a shu teˇ g'aˇ yaꞈ piˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aw keu-a ve yawˇ hui ve, g'a te ve oˇ ve na yuˬ leh g'a te ve, oˇ hk'e le g'a te ve, oˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ oˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh te k'oˆ hk'e, a shu teˇ g'aˇ chi G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve leh awˬ bon awˬ shiˉ g'a hpehꞈ tuˬ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu laˇ leh awˬ hk'e, g'a keunˍ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve, oˇ ve lehˬ yawˇ haꞈ pehnˇ ve pa taw yoˬ. Chi hk'e awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'awꞈ te ve teˇ yanˇ G'uiˬsha chi awˬ liˇ teh peuˬ leh baˬ ve maˇ heˆ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ gu shawˍ keu tuˬ, chaw moˍ chaw cuˇ k'awꞈ gu shawˍ keu tuˬ awˬ pon, awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Suhˆ jehˬ paˍ teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui chi awˬ hk'e awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˇ ve, a shaꞈ k'awꞈ caˇ piˇ leh chi awˬ hk'aw k'awꞈ teꞈ la tuˬ awˬ pon chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ gu shawˍ keu ve yoˬ. Hk'e te G'uiˬsha chi yawˇ ve chaw htaꞈ gu shawˍ leh awˬ hk'e awˬ hk'aˇ maˍ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hkui teˇ hkui venˇbaˆ te ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ hkui te yaꞈ ve yoˬ, maˇ na yuˬ. G'uiˬsha chi laiˉ hk'aˇ te leh awˬ hk'e maˍ piˇ ve yoˬ, gu shawˍ keu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ teˇ taw gaˬ leh, BC 400 te leh AD 1000 ve awˬ kaˍ awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ mehˇ ve yoˬ. Tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tawˆ la-o. Zaˍhkaˍriˆ, Maˍlaˍhkiˆ hui chi teˇ htaiꞈ peuˬ-a leh awˬ hk'e tcuh kaˍ paˍ maˇ tawˆ la ve oˇ teˇ yanˇ htaˇ, 300 400 hk'awꞈ ve awˬ kaˍ awˬ yanˇ, chaw moˍ chaw cuˇ chi htaꞈ sheh k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ hk'e hk'aˬ ve htaꞈ yehˇ le k'o, cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ hk'aw k'o, Hpaˍriˍsehˇ geh teˇ hkui teˇ hkui g'a mawˬ ve, Hpaˍriˍsehˇ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ k'o, liꞈ bvuhꞈ paˍ k'oˆ ve teˇ moˍ tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ oˇ ve yaꞈ nyi liꞈ bvuhꞈ paˍ k'oˆ ve na g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˍ hinˉ yaꞈ ceh tiˉ na g'a ve yoˬ. Suhˍ hinˉ maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ liꞈ bvuhꞈ paˍ k'oˆ ve bon cuˇ yiˍ lonˉ teˇ g'uiˬ yoˬ teˇ g'uiˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha piˇ-a ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ hk'aˇ caˉ daꞈ leh bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo te leh gu shawˍ keu ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw oˇ teˇ g'uiˬ bvuhꞈ ve liꞈ chi awˬ hk'e, Tawˇ naˉ ve liꞈ, Yawˇbaˆ liꞈ, Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ-a ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e, yaꞈ sheh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ ve chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ gu shawˍ tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw k'awꞈ shawˍ keu tuˬ awˬ pon, yawˇ hui ve cuˇ yiˍ htaꞈ yehˇ leh, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ yehˇ piˇ chehˇ ve awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 22, ka naˉ ehˉ 1 leh 2 lehˬ, awˬ taw chi teˇ taw htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Paˍshaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw k'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ gu shawˍ tuˬ awˬ pon te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ cawˬ leh, haˍ kuiˬ oˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te gu-a ve le k'oˆ ve chaw nyiˇ moˍ cawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve awˬ meh leuˆ yuˬ leh hpu shi mawˇ jeˬ leuˆ yuˬ ve k'oˆ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ceh maˇ heˆ, yawˇ ve laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na awˬ tcuhˆ cawˬ-a ve yoˬ. Historical context cawˬ ve yawˇ ve သမိုင်းဆိုင်ရာ ရေခံမြေခံ hk'a dehꞈ cawˬ-a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ g'a hpuˇ-a ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 te leh awˬ hk'e, ka naˉ uiˍ ve 2 chi awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Paˍshaˍ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ Kuˇruˆ jawˇmawˇ taˆ la leh awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oꞈ e tcuh ve yoˬ. A shu mvuhˇmiˬ k'oꞈ e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aw lawˉ puiˉ teˇ g'aˇ awˬ hoˉ te leh tawˆ la ve chi Sheˍshaˍbaˍzaˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Sheˍshaˍbaˍzaˍ k'awꞈ la leh bon yehˬ taˍ te ve k'oˆ ve ceh tiˉ g'a mawˬ ve, yawˇ htoꞈ ma te yaˇ maˇ mawˬ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu awˬ hoˉ te ve k'o, Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ awˬ hoˉ te ve yoˬ. Chi Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 2 awˬ hk'aw, yawˇ kaꞈ kanˉ hk'aˬ hui hui te ve k'oˆ ve awˬ lawn maˇ mawˬ-a. Chi teˇ g'uiˬ awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ hui ve awˬ lawn maˇ mawˬ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ tcuh laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu chi, hpu shi htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ k'ai ve pa taw yoˬ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw hpu shi htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ k'ai ve le k'oˆ k'o hk'e, Neˍhaˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 15 awˬ leh meuˇ teˇ taw nyi teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ teˇ co-e htaˇ, Paˍshaˍ jawˇmawˇ chi awˬ hk'e Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'aw awˬ hoˉ teˇ g'aˇ leuˆ-a ve yoˬ. Governor teˇ g'aˇ leuˆ-a ve, teˇ hkui g'a k'oˆ k'o, ဝန်ကြီးချုပ် hk'e le ve teˇ g'aˇ leuˆ piˇ-a ve, leuˆ leh a shu chaw awˬ hoˉ te tcuh ve, teˇ nyi ve hpu 40 htehꞈ g'a hpfuhˇ piˇ ve yoˬ yawˇ htaꞈ. Teˇ nyi ve 40 htehꞈ, teˇ ha pa k'o hk'e 1200 htehꞈ, yawˇ g'awˆ caˇ tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve, awˬ leuˉ k'o g'awˆ leh awˬ hk'e Paˍshaˍ jawˇmawˇ htaꞈ g'a piˇ ve. Hk'e k'o, chaw teˇ g'aˇ teˇ nyi g'aˇ gaˇ ve awˬ teˇ htehꞈ ceh tiˉ g'a ve yoˬ. Awˬ hoˉ teˇ g'aˇ chi awˬ teˇ nyi ve 40 htehꞈ te mvuhˇmiˬ yaˇ fawˉ mehˍ piˇ ve, teˇ ha pa k'o 1200 g'aˇ ve g'a hpfuhˇ chi awˬ hk'e, awˬ hoˉ yawˇ teˇ g'aˇ mui-a leh ca baˬ peuˬ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve k'o, oˇ hk'e le ve chaw teˇ g'uiˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, Liꞈ hpu chi htaꞈ g'aw chehˇ ve, Tawˇ naˉ ve liꞈ chi htaꞈ g'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw laꞈ haˉ shiˍ ve yoˬ. Oˇ chi hpu shi mawˇ jeˬ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve a shu htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ve, yawˇ hui laˇ naˬ g'a-oˬ ve, g'uˇ suhˍ jawˇmawˇ te-a ve Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ hui hk'e ve, Sheˍshaˍbaˍzaˍ hui hk'e ve hk'a biˇ cawˬ, oˇ teˇ g'aꞈ k'oˆ gaˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, daꞈ ve awˬ meh htaꞈ leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve hk'aˬ ve htaꞈ k'oˆ ve le. Yawˇ hui shiˍ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ meh htaꞈ leuˆ yuˬ ve k'o, daꞈ ve awˬ meh tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, te ve kanˉ awˬ hk'aw lo te leh daꞈ ve awˬ bon htaꞈ tawˆ la piˇ lawˬ ve Neˍhaˍmiˆ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw hui chaw na g'a chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e le te, Neˍhaˍmiˆ hk'e le te k'oˆ gaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Neˍhaˍmiˆ chi yawˇ chi awˬ hk'e G'uiˬsha kawˆ ve htaꞈ pa taw oˇ hk'e le maˇ te k'oˆ ve. Yaꞈ sheh Neˍhaˍmiˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 15 awˬ hk'aw, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hpfuhˇ yawˇ maˇ yuˬ caˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ yawˇ maˇ fawˉ mehˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha kawˆ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kawˆ leh daꞈ ve awˬ meh cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ lo g'a k'oˆ k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ pon chiˇ aꞈ leh, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ uiˍ la tuˬ awˬ pon kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ pon aꞈ kehˉ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yoˬ. A shu yawˇ teˇ g'aˇ hkehˇ loꞈ-e ve aꞈ kehˉ, g'a cawˇ leh yuˬ ve maˇ heˆ. G'a cawˇ aꞈ kaꞈ piˇ keu-a ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ nyi leh loˍ jaˇ-oˬ ve htaꞈ mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a cawˇ aꞈ kaꞈ maˇ yuˬ leh awˬ hk'e piˇ keu-a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. g'a cawˇ ve a hk'oˆ e yeˇ aꞈ baˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Neˍhaˍmiˆ ve awˬ lawn a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Neˍhaˍmiˆ liꞈ nyiˇ ehˉ teˇ awˬ hk'aw, yawˇ chi awˬ hk'e jawˇmawˇ aꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ kuiˬ tawˆ paˍ k'oˆ ve, Saˍdawˇkehˇ. Yawˇ ve yaˍ htuˇ chi awˬ jawˇmawˇ aꞈ yeˇ niˇ jaˇ ve, Eˍpaˍraˍ teˇ g'aˇ yeˇ niˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ, Eˍpaˍraˍ Saˍsehˆ, Paˍshaˆ ve Eˍpaˍraˍ Saˍsehˆ yeˇ niˇ jaˇ ve, yawˇ tawˇ yaw a k'o htoꞈ ma k'oˆ a kaꞈ hpehꞈ g'a ve, a hk'oˆ e yeˇ yawˇ geh hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Paˍ vaˬ yawˇ geh hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi awˬ chi aꞈ ha lehˬ chehˇ maˇ te leh chi aꞈ tehꞈ a ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ chaw tuꞈ hkanˍ jaˇ ve, yawˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ mehˆ hpfuhˇ luˬ jaˇ ve oˇ ve aꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ tuˬ awˬ pon g'a ve aˉ yaꞈ tehꞈ a ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ, Neˍhaˍmiˆ liꞈ kaˉ naˆ ve nyiˇ ehˉ teˇ hk'awꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve caˇ kuiˬ caˇ cawˇ ve aꞈ kaꞈ yawˇ maˇ caˇ. Yawˇ maˇ caˇ leh awˬ hk'e maˇ yuˬ leh, yawˇ geh cawˬ a ve awˬ ceuˬ aꞈ yuˬ tawˆ leh caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chaw hk'aw, Neˍhaˍmiˆ yawˇ caˍ piˇ taw piˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, yawˇ kanˉ te ve kaˉ naˆ ve ngaˇ, kaˉ naˆ 16 te leh awˬ g'uˇ suhˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh, laˇ ve htaꞈ ceh gu kawꞈ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ yaˇ hui geh mawˇ teꞈ chiˉ maˇ lawˬ yuˬ. Ngaˬ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htawˇ laˇ ve htaꞈ g'a ga kawꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ lo awˬ nu ve venˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ lo laˬ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ leh, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ awˬ naˬ 150 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ nyuˇ paˍ lonˉ teˇ hkeh yawˬ hkawꞈ hkeh leh g'aˆ maˇ maˇ tiˇ caˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. 12 nyi teˇ pawˆ ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ taw piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve chi yawˇ awˬ moˍ awˬ tcuhꞈ po yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ yuˬ tawˆ leh te ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ ve gu kawꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ ve identity, yawˇ hui ve gonˍ teˇ hkanˍ, oˇ ve awˬ pon yawˇ gu kawꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, chaw moˍ chaw cuˇ haꞈ ve pa taw, yawˇ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ suhˆ loˆ ve yoˬ. Teh baˬ ve yoˬ k'oˆ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, daꞈ ve awˬ meh htaꞈ leuˆ yuˬ ve chaw ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hk'e g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o, yawˇ chaw mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh kanˉ te ve maˇ te, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw kanˉ te ve yoˬ k'oˆ ve, kaˉ naˆ uiˍ ve ngaˇ, kaˉ naˆ ehˉ teˇ te leh awˬ hk'e 13 awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui chaw awˬ chawˇ chawˇ ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ hteˇ yawˇ venˇbaˆ taˍ leh awˬ hk'e hteˇ ve aꞈ te tuˬ awˬ pon yawˇ maˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tcuhꞈ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ kaꞈ chaw mehˆ hpfuhˇ aꞈ taˇ nyi. Gu cawˇ ve aꞈ g'a gu piˇ ve yoˬ. G'a gu daꞈ piˇ ve yoˬ. Hpehˇ piˇ cawˇ ve aꞈ g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui aꞈ shiˍ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, daꞈ ve awˬ meh htaꞈ leuˆ yuˬ ve chaw, awˬ shehˍ hpaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ te leh kanˉ te ve yoˬ k'oˆ ve, Neˍhaˍmiˆ chi hk'e ownership minded cawˬ ve yoˬ yawˇ geh. Yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ ve laˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ yehˬ ve awˬ hkui hk'a peu-eˬ awˬ pon, yawˇ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ hkanˍ yuˬ leh te ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ ve liꞈ, Neˍhaˍmiˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve nyiˇ, kaˉ naˆ ehˉ teˇ te leh 12 awˬ hk'aw nyi ve teˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Taˇ hkuiˇ taˇ hk'a jaˆ nyi ve yoˬ k'oˆ ve gaˬ la leh, a teˇ pawˆ tiˉ laˇ ve hk'aˬ teˇ hk'aˇ gu cawˇ le, htoꞈ ma gu cawˇ le jaˆ nyi ve yoˬ. Nyi peuˬ leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve g'a te tuˬ ve awˬ hk'aˇ shawˍ ve yoˬ k'oˆ ve, chi awˬ hk'e tcuh laˇ leh te ve maˇ heˆ. Te gaˇ jaˇ leh te ve, taˍ ve yuˬ mvuhˇ taˍ ve hkanˍ mvuhˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve chi aꞈ yuˬ leh yawˇ ve kanˉ awˬ pon te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a ga caˇ paˍ ve nyi ma maˇ cawˬ tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Ha pa peuˬ leh ha pa hpfuhˇ g'a k'o yaꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve nyi ma maˇ g'a cawˬ tuˬ, henˇ paˍ jawˬ ma htaꞈ taˍ leh, kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma, saˍ laꞈ shaˉ maˉ miˬ jawˇmawˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ aꞈ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ te leh ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ kawˍ tuˬ awˬ pon yoˬ. Ngaˬ hui ve chaw ceuˬ teˇ yehˬ htaꞈ kaꞈ, shu chaw ceuˬ awˬ kaˬ lo mehˆ hpfuhˇ awˬ g'euˆ ba ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ, yehˇ gaˇ ve yoˬ, piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon shinˉ chi oˇ ve awˬ pon yoˬ k'oˆ ve aꞈ maˇ g'a leuˉ k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a ga caˇ paˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ maˇ k'oˆ, htoꞈ ma maˇ k'oˆ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw tuˉ htaˇ po hteˇ leh hkehˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hk'aˆ teˇ g'uiˬ htaˇ po maˇ cawˬ. Hk'e ngaˬ hui mawˇ htoꞈ g'aw k'a ve naˉ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw yaˇ hk'aˬ chehˇ kuiˬ hk'aw lo teˇ cawˇ kaꞈ htaw te ve, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw yaˇ hk'aˬ kehˉ k'a chehˇ ve oˇ, yaˇ nawˬ iˉ hk'e le te nawˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ liꞈ hkawˇ chi awˬ hk'aw maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, liꞈ hkawˇ chi ve context, yawˇ ve context, yawˇ awˬ hk'aw cawˬ ve ngaˬ hui g'a te tcuh laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hkui aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o hk'e, awˬ g'aˇ piˇ ve, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ, oˇ, G'uiˬsha maˇ shiˍ shiˍ k'o haˉ k'ai lo mehˍ, haˉ k'ai lo mehˍ, haˉ k'ai oˇ leh caꞈ peu chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, jo suh jo suh caˇ te chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a shiˍ-oˬ, nawˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, g'a ga caˇ ve hk'e le te a ve yoˬ. Bon lawˬ ve yoˬ. A pehˉ ve G'uiˬsha-oˬ, hu taˍ ve ceˇ paˍ ca ma teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ nawˬ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ piˇ sheˍ. A lo, awˉ k'aꞈ oˇ hpehˇ ve maˇ g'a nyi sheˍ. Oˇ, uˉ nawꞈ nehˇ awˉ k'aꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai-oˬ nyi ma-oˬ. Mawꞈ k'aw G'uiˬsha kuˬ chehˇ ve chaw mui a leh, G'uiˬsha awˬ hk'aˬ ve a nyi ve le, nyi ma nyi ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˉ k'aꞈ nyuˇ hk'aˇ suh k'ai ve teˇ g'aˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˉ k'aꞈ nyuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ teˇ hkui awˬ hk'aw lo ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ a bon naꞈ piˇ sheˍ. Hto yanˇ kaꞈ mvuhˇ hpehˇ peuˬ a ve k'oˆ le, hto ma cawˬ naˍ maˇ cawˬ maˇ shuˍ, yaˇ hk'aˇ suh teˇ cawˬ kaꞈ k'awꞈ k'ai-oˬ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chaw nawˬ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e a shu a k'o, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ peuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ca gaˬ k'oˆ ve, nawˬ nehˇ awˬ te chehˇ a ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha awˬ nyi ma nyi ve law. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chi awˬ hk'aw caꞈ keu a leh te k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Htawnˍ ma teˇ ceuˬ g'a te k'o, chi awˬ hk'aw caꞈ keu a leh te ve, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ te ve kanˉ chi awˬ hk'e, oˇ hk'e le cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon, ceh tiˉ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ chi awˬ pon ngaˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a piˇ tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ ve, ngaˬ hui ve common good, common right, common benefit, hk'a peu-eˬ teˇ geh daꞈ ve awˬ bon g'a ve, hk'a peu-eˬ teˇ geh paw sha la ve, hk'a peu-eˬ teˇ geh awˬ bon awˬ shinˉ g'a hkanˍ caˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ ngaˬ piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi awˬ hk'e ngaˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve k'oˆ leh, caˆ muiˬ mui a tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi yawˇ kaꞈ g'a tuˬ, oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e te leh pehˬ piˇ k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ awˬ g'euˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve, miˬguiˬ chaw chi hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ tuˬ nawˬ aꞈ leuˆ yuˬ a ve yoˬ. Nawˬ aꞈ pa taw awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ a ve k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ g'a ve awˬ bon shinˉ chi ngaˬ awˬ pon ceh, ngaˬ miˇ yaˇ awˬ pon ceh k'oˆ leh te chehˇ sheˍ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ k'oˆ ve k'awꞈ tehˆ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Neˍhaˍmiˆ yawˇ awˬ to, yawˇ g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ, yawˇ g'a ve kanˇ paˆ, yawˇ g'a ve aˉ yaˇ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hk'e yawˇ ve chaw moˍ chaw cuˇ daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ ve pa taw, teˇ hkui hk'a gaˬ yawˇ ve awˬ meh cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ kaꞈ cawˬ chehˇ k'o, G'uiˬsha ve caˇ laˇ awˬ hk'aw maˇ cawˬ tuˬ heˆ laˇ. Dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Liꞈ hpu suhˉ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'a aꞈ piˇ a ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ htoꞈ ma hk'a peu-eˬ kaꞈ baˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ baˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw hk'awꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw g'a kaˇ ve hk'e, yawˇ awˬ to yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ leuˇ baˬ leh teh baˬ leh chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ ha chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ pfuhˇ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve yaˇ g'a keunˍ g'a cawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ kanˉ te leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ aˬ htoꞈ ma te piˇ le k'o, hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve taiˍ taˍ awˬ meh k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ meh maˇ heˆ k'o maˇ cawˬ leh, bawehˆ yawˇ htaꞈ piˇ a ve, htawnˍ ha bawehˆ le k'oˆ kaꞈ maˇ shiˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha k'oˆ ve, oˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ sheˍ ve, yawˇ g'a ve chi oˇ hk'e le ve piˇ a ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ te ve kanˉ, yawˇ chiˇ aꞈ leh te ve kanˉ pa taw yoˬ. Chi pa taw leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ, yawˇ htaꞈ te leh caˉ yaꞈ la ve yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi teˇ caꞈ naꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve awˬ yaˇ awˬ duˬ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to pon aꞈ kehˉ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ pon uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh kanˉ te tuˬ yoˬ. Yaꞈ k'aw maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw awˬ shehˍ hpaˇ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ cawˬ leh, daꞈ la tuˬ awˬ pon ceh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te k'ai tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve hk'e, teˇ geh g'a yuˬ leh g'uˇ suhˍ k'ai veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ ma yoˬ. Maˇ keunˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ g'a keu g'a cawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw te ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ naꞈ laˇ peuˬ ve bon uiˍ jaˇ. G'a taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon ngaˬ hui yehˇ k'ai puiˉ tuˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ pon ngaˬ hui yehˇ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui ve hk'aˆ chawˇ law paˆ, ngaˬ hui ve a hpawehˇ chaw, ngaˬ hui ve nehˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pon yehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon g'a kaˇ ve nawˬ ve a paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai uˉ peunˍ leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ tuˬ awˬ bon te laˇ sheˍ, haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh k'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.